khoni takhuk tei bukhuk no ang tongo norok logi Tusan Debbarma. Sal kwdwkma romwi no 3 year hai kaui tongo, phiya ba thongoro kwlai tongnani nangkha sak suri hamya. Hasina Debbarma ni nukhungo tini tini sokphaijak boni nukhung rok norok nugwi mankha belai no nukhung chukya ni bagwi. Phiya ba sak ham nogo thanani muchungwi tongo, treatment khlaijaknani muchungwi tongo, bui hai kheno kaham kwrwng khe tongnani muchungwi tongo. Phiya ba nogo rang chukya ni bagwi, nogo rang puisa kwrwi ni bagwi Tripura haste o naijakha kwbangma sak ham nogo, GB sak ham nogo thangjakha, oro treatment khlai maliya. Phiya ba phatar sak ham nogo thangdi hinwi doctor rok bai sajakmani yagulo phiya ba thangwi maliya. Yago rang kwrwi ni bagwi bini hamnani kaisa no lama lukurokni thani chubachu khoksa khoknwi mankhe omo simi no bini kaisa hamnani lama. Hwnkhe chwng bini khuktwi saimalainai kaham hamya bo bini sak hamya rok bomo hai rok condition rok naithani. Au, haboni rok tei bukhuk norok nugwi mankha na, nok rok bomo hai condition o choli tong. Nogo rang puisa kwrwi ni bagwi thongoro phiya ba kwlai tongnani nangkha. 3 year romwi sak sori hamya phiya ba tabuk se jora twi lukurok gana bachanai kwrwi khu. No sagra di hinkhe puila nini sori bomo hai rok hamya wngmani. Puila swkang khe himwi maya wngkha. Yakung yak sao tei bwsak sao wngkha. Yakung yak jora haino rok wngwi sao ta. Wngkha mairok chai maya, sai chai maya. Yakung borok rok wngkha. Wngkha khe ma doctor iko naijak haino sana painkiller rok ang chai ma. Hwnkhe nwng GB sakham rogo, bo sakham nok rogo nwng thangwi nai, thangwi nini sori hamya wngmani bisingtwi. GB o no ang nai. Hwnkhe GB o oro nwng treatment khlai tongmani bisingtwi bo jaga rogo thangkhe hamnai, bo hai hwnkhe hamnai hinwi nono. Borok sao chwngno, o Tripura o treatment khlaina bagwi chwng bagwi chwng borokno kosta, chwngno narwkdi o jagao chwng chaui wngkha, bini tongma borok, borok sao chini o jagao le wngkha. Hwnkhe oro GB sakham nogo naijakmani bisingtwi tabuk swk tei o tei bemar manjak hinwi rok se. Puila hwnkha khe manjak tongmani no khe test X-ray rok wngkha na. Hwnkhe omo bo jaga rogo thangkhe hamnai, bwswk rok amount nangnai hinwi doctor rok. Borok amount kok kaisa saliya, chwng direct chwng thangmaya hinwi saliya. Rang puisa kwrwini bagwi chwng thangmaya hinwi saliya, borok saliya. Hwnkhe borok mane nini treatment khlaina bagwi phatar haste to takhuk kwbangma jagano sakham no tongo, bo jaga o twlangwi norokno. Kunu kunu sai bo. Nini sori hamya le rok balo kha. Tabuk se jora tei je bari o himwi maya, je aswk no kosto wngwi yak yak rok nai ma. Hwnkhe puila swkang khe bomo hai rok. Puila swkang khe, ko haino mairok chai maya, bwsak sao, yak rok sao, himwi maya. Hwnkhe tabuk nini sak suri hamnani bagwi, eba Tripura hasteni kwbangma Tiprasa lukurokno tamo kok kwcharnani muchung? Abono ang jotono no koinani muchungo, jotono no ano kisa help khaidi, hamya. Hwnkhe thangnai sal kisa swkango bo nwng social media o nukjagwi hakhe bo lukurokni thani chubachu naikha, hakhe bo nini Facebook page ni bisingtwi bo naikha. Omoni bisingtwi le lukurok nono bwswk jora twi hamjakmung phunukha eba support khlai? Ang borokni aphuru kisa twiwi no, borokni support no ang kisa nogo aswk borok nukya ni bagwi, saimaya ni bagwi ang aphuru aswk amount kwbang khailiya ani bagwi no. Haino 11-12 hajar rok bai no ang. Nokni nukhungo le choli mani bomo hai rok khe tabuk choli tongmani. Tabuk, tabuk, jaga kisa tongmani rok abo. Nokni nukhungo. Nini nwng bukla class rogo pori tong, no khe rok tongmani. Tabuk pori de ma tong. Ang tabuk jephuru West Bengal o B.Ed khlaina thangphuru no 23, 2023. Aswk sal kwdwkma wngmani bisingo, mane, aphuru hwnkhe bo sak nogo thangwi chwrwk chwrwk wngwi tongo. Mane, doctor rok Ang je naijak tongmani hwnkhe doctor Mrinal bai naijak. Bo bai no ano naijak. Hwnkhe tei bo bo ano saka, aphuru test khlainani tongmani, joto test khaiwi manliya ang, hwnkhe abo rang khe kaisa kaisa ni dam khe 6500. Hwnkhe abono last ang baire test khlai manliya, aboni bagwi ang sai manliya ani rugi romwi manliya, tamo khe ang naijak manliya, hwnkhe. Khe nini chamani nini bomo hai rok. Aphuru phano sai maya, twi nungkha khe bo ani thwiwi hai pura yang sakha yang mairok sai maya, ang sai maya kisa thangwino thwiwi ekdom pura tai thangwi yakung yakrok haino rok. Nini no bo elaka kwlai? 29 Krishnapur. O 29 Krishnapur ni bisingo kunu neta hai eba oro to minister rok khoroksa tongo. Omorokni bisingo kunu khoroksa khoroknwi side rok de mano? Ihi, tabuk jora tei kubui kok no manle maya. Aw, hwnkhe khapangni tabuk teibo song chini logi tini haino hai phai sokphaijak kaisa group Tiprasa chubanai jotono group hinwi. Borok bo hai kheno Sanjana Debbarmano chubama hai kheno bini bagwino kami kami o thangwi khoroksa khoroknwi donation collect khlaijaknai khwnani bisingtwi norok nugwi tongmani bisingtwi o video no je share khlai mansa khlai di. Omoni bisingtwino je chubachu thumnairokno kisa logi rwna khai di. Norokni khoroksani chubachu bai tei khoroksani langma banchiwi mano. Omo hai kheno khoroksa bai khoroksa norok jotono logi rwna khai di. Tamoni khe belaino thongro kwlaijak, phiya ba social media o 1 month agino rijak lukurokni chubachu nangwi tongo, phiya ba tabuk jora tei manya kheno hinwi mano Tiprasarokni chubachu. Omoni bisingtwino tini yang digi kisa camera sakdi. Borok phai sokphaijak, Tiprasa chubanai jotono hinwi kaisa bongni group tongo. Omoni bisingtwino borok khwnani simi starting khlainai. Norok bo kisa logi rwna khai di, je jagani video nugwi tongo, tei norok bo bini bagwi khoksa khoknwi khe jotono chubana khai di. Hambai. Hambai joto media friends rokno, chwngno tini phai oro jora rwna bagwi. Chwng tini bukhuk Hasinani nukhungo phaikha, bini sori hamyarok 3 year romwi wngwi tongo, phiya ba tabuk jora tei kebo phano bachanai kwrwi kho. Bini sak sori hamyarok Tripura hasteo treatment khlai maliya, phatar hasteo twlangna nangwi tongo, bini bagwi bo chubachu nangwi tongo. Masano chuba twino tei masano bo chuba laina khai di jotono. Ang omono sana muchungo Tripura hasteni lukurokno, chwng bini bagwi khwnani simi starting khlainani thangwi tongo, chubachu thumnai kami kamio thangwi. Je mantwi lukurokbo chwngno logi rwna khai di, chubamani bisingtwino chwng norokni logi nangwi tongo. Bono bo phaidi, chwng pal baksa khe chuba laiano. Bini tabuk kaisano naharmung hamnani lukurokni thani. O lukurok tabuk bono hamjagwi maya nangwi chubaya hwnkhe phiya ba bini thinangni naharmung kunu se kwrwi kha. Bini bo tabuk phiya ba bui hai khe kaham kwrwng khe kolok kotor khe tongnani jorao phiya ba thongoro kwlaiwi tongnani nangkha. Kok sawi maya, chai maya, nwng maya. Chwng tini o Tiprasa chubachu group hinwi chwng bini nukhungo phai sokphaikha. Salaimani bisingtwi chwng khwna ni siming starting khlaijaknai bini bagwi donation thumnani. Joto elaka no thanai, joto hatio no thanai, norok jodi no o video no nugwi tong khe please norok share khlai di masa bai tai masa. Omoni bisingtwi no chwngno jotono logi rwna khlai di. Chini group ni wngwi kaisa scanner sapokjaknai bini bagwi donation khlai thani. Norokno ang omono sana muchungo paithago jotono bini bagwi bo tei waisa chubachu thumthani logi rwna wngdi tei chuba laina khai di. Hambai.